Talafalava o atamua ala Samoa Entertainment TV mai pia ai si mai whaafonga. O maua mai le whaamtalanga whaalawa I tele al minstau ngā ruenga wafu mamalewa lele. I whionga olo fiti a fuawa ai whaatau le paulio le MV fase fulu. Tusol sultasi il tae o le songa fua luatasi o kuso I le alo I talane o le wafu I sa le lulonga savai. Ma ia whaamalulu le tunu una fia on ol whaale tonu le maalo fia ai ol whaaftai o le onsta ia. Ma le fine ngalo malam la mai taimi o whaatino ngā ruenga fo ia. Peitai. Ele aise a fia ngā telo le waa ai o whaiel su e ngāu ili ele mta ngā ruenga le mafu anga tonu. O le oso se ese o le MV fase fulu ma le ala wa asau ngā le mu. Ai o le ngā ruenga la vea I au fia ile mulmulta I el kapteni ma le au wa o tulanga masani. Ma o atu fo I lunga o le waa le vaianga poto whaaktoa whaatasiai ma le au maulu. E mata I tūle wha le tonu. Ina ia tau wha amā le tino le waa. Na wha alu umai whafo le sua vai wha pāleni o le waa. Ai lau ese mai ma le waa, vaenga o sua vai sua ua ma o tauta la fuai malona kesi. E a whaane le fitu le fiafi o le songa fua lava, o mane e ese, ma whaase e atulo I le wafu sa le longa mo le ab ese o utata avale, ma isi o loa mo savai, na saunga le mu malava. O toi fola wane ia pia le ami fast fulu ina wa uma o na toi tonga fiti, le aise vai e toi ulua tu I tutonu le waa e pe o na ta ua. Ta ol ministal fa mtalanga paule tu pe o alu ile nga aluenga fa le leia o le waa. O le tutongina leo au nanga fa pitoa na fsoso anie fa tino nga aluenga mana mia. Ai wa fa awa iso enga le mafu anga tonu. O le tupu o le fa le tonu. Po o le kapeteni ai o aina tu le foe uli le taimi. Ai pe ai se ana oso ese ai male alaba a masaniai. Ma pa uli ai o lo o laula ane ilunga I a pole ma fa iloilo. E mulimulta iai waa I le alaba. O nā mau fasili uma, o tātou tālia se tāli le umane o suenga, o whaia nei e le pūlenga. Inisio tala, e toa se fulu ono tangata leo whanua po security officers a le pūlenga o le wafu. Ua wha amalo lo a whai iai suenga I masalonga o loa a sea whanga oi mai pulsa o loa company, o lo tutu le wafu wha avao malo I matau tu e pe on taua, e le pepa o whaamtalanga mai le spa. O le mta upulea, watu ina atu I leo mai o lo whaia iai suenga mtanga ruenga, e wā ili po o ai o lo o a fiai ma whaia iai se whaai unga. O na o lea wha le tonu wa sui ai fo I malwhainga, a le pūlenga o wafu, I le ulu whale atu I tutonu, talu mai lea so sfului vau au kusa lu o lua tolu. O lo wha malu lu mai iai ini suinga, o na o nei tūlanga le maalofia e wha aftai fo I le ngā lue so tau au. Sa noa kom sinam tanga luenga o leo mwhal pui au apa aulongo I tino Filipo. O lo whaatino I nei suenga, ma le totoa awa tangata whainga luenga I ave I ailwha amoemoenga, o se au nanga, ai o atunga lunga lava nei, o le tu lai mai, o nei fo I whaafi tāuli. Tala toe tuliloa, ele I maua lava il suenga leo whaafenga inga lea na li putia iai, le tu ua o le tunuu, ai o lo maasalo mie se soli tu la fono. Ka upunga o le kau sa ilia ko fa pe o lo nga I fo le ia foi fe o le ulanga nga le ma o mai ale finkavo su o nga su a ko le ki le nga mai nga I fo le ko ave ko la ina fa pe le ai le finkiki so fa pe nga o mai le na ko le ancora Poi ave cuori hiki mo I le victim support so fenkaya kemi su nganga nganga fa kingo kulanga ya ha pelo isera molango o mai fo ile kulanga le mele ro ko fa ko le mkanga nganga su nganga ku o le mianga le uma o mai au su e fa pe sa ile kule o lo nga I vo ile suma le o va faire une fois o le ma o pe le malolo Porque lo po malo lo po la ka fao po escola mo tenala ngai. Afia happen ngai kuma ka viole se venda mo documents passports e famoso. Mo ko fu ele fa pe o moria. So la fuli ya la le fia. Me suma fia. Tato fsilingia le sunga le komsina, au pa aulongo I tino Filipo le masina tal wailem ta upulea. Peita ina ia sa noa le ai se molianga o whaia whaasanga, I le tangata o maa salomia, mai o lo whaia pe ia isu enga.
o le teine talavau lea na ia tua ia le whaafengainga na avane i tutonu i le ofisa o le tō manga mo e pōpua ngā tia. Ma tāu fiai mo se taimi, ai na whautua ina le ainga mo le whaau ato le lato mta upu le ofisa o leo leo. Pei tae mulimuliane, toe o ane le ainga i le ofisa o le tō manga mata sanga, e avatu le lato teine i titi itua, ona o lo mana o mia lo na tama ua wha maia. O ta ua le presidente o le tō manga sili niulina jang ini wau tātou toe fsilingia mta upu lea, ma ia sao noa ua ave itua le teine li tāu sanga alona ainga, a le mta upu o taati atu le vao le ainga ma leo leo. Sao noa le komsina, e le aini mo lianga ua whai al whawhenga inga maa salumia, ma e le ai fo isa wha mao ninga ua malanga i whawhoi le taimi, o le tātou wha talunanga le masina talwai. E la ulol mafua anga o le maliu o le tamaita i maitonga lea, o lo ta oto i neil fa le maliu o le tupuatam se mea ole, e tā lielo na suenga wha al tula fono. E le i maua ia stato so ta inga ma le sunga awa pa au, komsina o leo leo, mo se wha amtalanga pe ta ina ia tala noa, i le tala mua media, e le o mauti noa pe o se FSS inga wha ale a inga, a sa ia wha mautu iai, o le tamaita i lea, sanga lue wha avaita i mi fafo, mo fetau iai ma le li i Samoa, e le o mauti noa foi, pe sa wha pa anga le o maliu ma le li, ai na umane lava le taimi o ngā luenga wha avaita i mi alu tangata ilo nā tunuu, ai mulimuliane mulimuli mail tamaita i lea i le li i Samoa, ai ese mai le maliu o tamaita i tonga, le isi foi fa la velave le anta ua komsina ile tolmua ile maliu foi o se tamaita i mai au se talia sa ta fao mai i Samoa. Fa mauniel male mo mai ta ile ngai salia panga ali pata. Ele so suenga fa aptol na maliu talu fa au maunia. Il fa amsino maliu lilo le malemo o le tinalia mai Australia. Ua le whatau ina le tuunga fautasi le sa fufu e whaiele vai aso le te wilo le nei tau sanga. I se ripoti ma le te opo le nisi e whaapea. Ua mafua na toe ave esea mai tuunga fautasi mai polokalano le te wila le masina fau. Ona ua le lava saapo fautasi sa ristala atu le tuunga. Peta i se tamanoanga ma se tasi o kapteni sa ta pena lona saa mo neifa amo e mo i sona ia finangala. Lona ia manatu pei ua tuai na whailoa mai e le komiti e tau nuu se tuunga o le te wila. O le ala leo le tuai ta pena o saa fia o angata i tasi ma le stala. Na ia tā ufoi, e le tutusa ta penanga isi tau wanga ese pei o au siwa ma isi ta alonga. Ma le whamoe mole nei o le tuunga fautasi, e ova ma le masina, e ta tau ana ta penai, ona e le whaingo fieta penanga e whai o le sai ato ato na le lei. Ai o le auta alo le nifa angata ma ia lava le koleni. Ma ia tu olalo mai ai mo whamoe moe o tuunga fautasi le lumana, e aona wavelongo ina saa o fio angata itasi. Na ia lava tā pena le wha moe moe, ia matango fie le mai moa ma le tapua inga le atunu. Lau Samoa Entertainment TV mai pia, wha popo mai le aswa tai au le loko le tua, a wha soifoia.